Yang ni pơpĭ phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, Ană hăng Jua Adai. Amen. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Mathêô pô mơyang. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 17, mơ̆ng glông 1 truh pơ anŏ 8. Năm hrơi tơdơi, Yêsu Khua mă Pêtrô, Yakôbê hăng Yôhan adơi ñu, hăng ba gơñu đĭ pơ čư̆ dlông, ha čô jan gơñu đôč. Ñu pơblư̆ laih ñu pô ƀơi anăp ƀing gơñu. Ƀô̆ mơta bang kar hăng yang hrơi, ao jing kŏ kar hăng bơngač. Anai hmâo Môsê hăng Êlia pơƀuh kơ gơñu hăng dŏ bơruai tŏm kơ Yêsu Khua. Hơnŭn Pêtrô pơphun pơhiăp hăng laĭ kơ Yêsu Khua: Ơ Khua, hiam biă ƀing gơmơi dŏ ƀơi anai. Tơdah Ih kiăng, kâo amra ngă ƀơi anai tlâo boh hnŭm: sa kơ Ih, sa kơ Môsê, sa kơ Êlia. Lơ̆m Pêtrô glăk pơhiăp, anai hmâo kơthul rơđah gŏm tơui ƀing gơñu. Mơ̆ng kơthul hmâo hiăp laĭ tui anai: Pô anai Ană Kâo ƀu-eng, khăp pran Kâo, ƀing gih hmư̆ bĕ Ñu. Lơ̆m hmư̆ hiăp anŭn, ƀing juăt tui rơbuh đih kŭp ƀô̆ mơta, huĭ biă mă. Samơ̆ Yêsu Khua rai tĕk djơ̆ gơñu hăng laĭ: Tơgŭ bĕ gih, anăm huĭ ôh. Lơ̆m angak mơta lăng đĭ, gơñu ƀu ƀuh hlơi tah, sa čô jan Yêsu Khua đôč. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Yêsu Khua pơblư̆ pô Ñu. Či laĭ Ñu pơƀuh pô Ñu biă mă. Pô Ñu či laĭ Khua Yang Adai yơh. Pô Ñu či laĭ Khua Adai yơh. Ñu jing lĕ mơnuih ƀun rin hin tap. Hăng anŏ amăng anai lĕ năm hrơi tơdơi. Či laĭ năm hrơi tơdơi Yêsu Khua lĕ arăng amra mă Ñu, taih Ñu, pơdjai Ñu, pŏng Ñu ƀơi kyâo bơrơkal. Anŭn yơh sa čô mơnuih, añ kơ mơnuih ngă tơnap pơdjai. Sĭt nik kar amăng hră hiăp Adai hmâo laĭ, ƀô̆ mơta Ñu ƀu jing ƀô̆ mơta mơnuih tah. Kơyuadah arăng taih amăng phang nua hlâo đơi. Samơ̆ mơnuih ƀun rin hin tap, kah hăng tơdu rơmuăn anŭn, mơnuih hrup hăng ta, anŭn yơh Yêsu Khua. Mơnuih anŭn, anŭn ană Ama Adai. Yua anŭn yơh, ƀing ta amra ƀuh ñu amăng dêh čar pơtao adai. Kar hăng Khua Adai, Khua Yang Adai. Yang biă mă yơh. Samơ̆ kiăng kơ dưi ƀuh ñu lơ̆m ta dŏ hơdip ƀơi lŏn tơnah anai. Hiư̆m ngă? Amăng hră Luka laĭ Yêsu Khua ba tlâo čô anai yơh đĭ pơ čư̆ dlông kiăng kơ iâu laĭ. Tui anŭn yơh, amăng tơlơi iâu laĭ, ta dưi ƀuh Khua Adai, Khua Yang Adai. Kơnơ̆ng kơ amăng tơlơi iâu laĭ đôč, ta dưi ƀuh Khua Yang Adai. Tui hăng kâo mĭn anŭn lu ƀing ta hmâo ƀuh laih, mưn laih. Hăng amăng tơlơi iâu laĭ kar hăng amăng anai anŭn lĕ anŭn, ta iâu laĭ tui hiăp Yêsu Khua. Ta iâu laĭ tui hiăp Adai. Yua anŭn yơh ta pơđŏk hră hiăp Adai anai. Lơ̆m ta pơđŏk, ta iâu laĭ tui hră hiăp Adai, anŭn yơh tơlơi ta dưi ƀuh Khua Yang Adai. Kar hăng amăng anai ta hmư̆ laih, Ama Adai laĭ: Anai yơh Ană Kâo ƀu eng, Pô khăp pran Kâo. Ƀing gih hmư̆ bĕ Ñu, hmư̆ hiăp Ñu. Yua anŭn yơh ta rơkâo kiăng kơ hmư̆ hiăp Adai nanao. Iâu laĭ tui hră hiăp Adai nanao. Hăng iâu laĭ, iâu laĭ hrŏm. Anai yơh ƀing tlâo čô anai kar hăng ƀut iâu laĭ Yêsu Khua. Anŭn yơh amăng tơlơi iâu laĭ anŭn ñu dưi ƀuh Yêsu Khua, Khua Yang Adai, Khua Adai. Ñu dưi ƀuh hăng hơdơr glaĭ kơ ƀing prin tha. Anai yơh ơi, ñu ƀuh anŭn Môsê, Êlia. Môsê pô pơjing tơlơi phiăn. Êlia pô ba hiăp Adai. Anŭn yơh pơƀuh ƀing prin tha đưm dih. Ƀing pô arăng laĭ djai laih, samơ̆ ăt dŏ mơ̆n. Anŭn yơh ta dưi ƀuh glaĭ mơ̆n. Ơi yă amĭ ama prin tha ta. Hăng abih bang ƀing pô mơyang, hăng ƀing yang hiam, ta dưi ƀuh. Tơdah tŭ tă anai, ta pơjuăt ta pô, iâu laĭ tui hră hiăp Adai. Iâu laĭ hrŏm, iâu laĭ brơi kơ tơdruă, iâu laĭ brơi kơ gŏp ta nanao. Tui anŭn yơh, ta dưi ƀuh Khua Adai, ƀuh Khua Yang Adai. Hăng ta ăt dưi ƀuh mơ̆n, dŭm ơi yă amĭ ama prin tha ta. Ƀing pô mơyang, ƀing yang hiam. Anŭn yơh sang anŏ ƀing ta. Tui anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta hrơi anai. Bơni kơ Yêsu Khua. Bơni kơ abih bang ƀing ta hmâo hmư̆ kâo laih. Bơni kơ ƀing ta.